Dieu de toute élévation infinie, Maître suprême de toute profondeur sans fin, vainqueur sans égal, devant qui toi été soumis. Toute création, les visibles et l'invisible s'inclinent devant toi. Les vallées, même les plus sombres, avec crainte et tremblement, chantent devant ta marche glorieuse un chant radieux. L'air source mugisse dans le calme, une musique splendide et somptueuse. Au rythme de tes pas, ô Dieu éternel, sous ton entrée triomphale, par la porte principale des domaines des mortels, le vent qui souffle tendrement au milieu d'elle entonne avec elle un cœur jovial, sur une mélodie harmonieuse qui réjouit infiniment le cœur du grand roi que tu es. Avec des ornements les plus précieux qu'elle enveloppe dans l'air saint, elle t'honore, ô sublime beauté. Rien ne peut remplacer l'excellente louange qu'elle t'apporte et le sacrifice d'adoration qu'elle t'offre quand tu marches au milieu d'elle. Que toute vallée exalte ta grandeur et ta magnificence, ô suprême autorité. Que l'écho et les brises de leur célébration montent jusqu'à ton trône éternel et fassent croire que c'est toi l'unique roi qui dompte l'arrogance de toute profondeur. Et c'est à toi seul qu'appartienne la force qu'elle possède, Seigneur. Car tu maîtrises le pouvoir de la mort qui habite dans son sang, et tu la traces une limite qu'elle ne doit pas franchir. Le séjour des morts s'était immédiatement soumis à toi, quand tu l'as personnellement visité de manière inattendue. Et la clé qu'il se servait pour endommager la vie des âmes, désormais ravies de ses mains. Tu as décidé, Seigneur, de tout rétablir et d'ouvrir une nouvelle ère de grâce pour tous les hommes que tu as divinement créés pour annoncer tes vertus, pour ceux que tu as prédestinés pour la gloire de ton saint nom, afin de te célébrer et de t'apporter une adoration vraie faite en esprit. Aucune force, même pas celle de l'enfer, n'a pu stopper ton divin plan pour le salut du monde. Rien n'a pu opposer ta marche triomphale vers le domaine le plus ténébreux de la mort. La clé ténue secrète depuis la chute du premier homme est enfin découverte, puis arrachée de celui qui la tenait. Les portes de l'abîme désormais ouvertes, le corps des saints sorti des sépulcres, signe de la proclamation de la liberté. Car un puissant sauveur entra dans la tombe de manière à sauver les captifs. La demeure lugubre de la mort devint lumière. Les ténèbres ont perdu leur orgueil fabuleux et se sont envolées d'effroi devant l'entrée victorieuse du Christ. Délogées de leur domaine, elles se retrouvent toutes nues sur la surface de la terre. Le soleil à son tour prit fuite, déserta sa poste de présidence pour 3 heures. Il cacha son visage, signe de la prosternation devant le vainqueur de la mort que tu es, Seigneur. Les piliers de la profondeur de l'abîme perturbés et tombèrent en défaillance. Les gardiens des prisons titubèrent dans tous les sens. Les autorités ainsi que les dominations dépouillées. En effet, leur art de dominer tomba dans l'oubli, publiquement traîné par l'agneau immolé dans la cour suprême de Dieu. Les ordonnances qui pesaient sur les hommes désormais supprimées en plein jour. Un acte public qui réduit à l'extrême le pouvoir de toute puissance du malin et qui donne la délivrance totale à tous les condamnés de l'enfer. Les palais funèbres de la mort abandonnés à son sort, car le roi de la vie a pris place. Les anges entonnèrent un cantique de victoire à la gloire de l'agneau, et la force de leur louange monta jusqu'au cœur du trône de Dieu. Le Père s'éleva de son trône. D'un sourire plein d'affection et de satisfaction, tendit le sceptre de sa main à son fils bien-aimé.
lui faisant asseoir à sa droite, le glorifia et ordonna aux anges de Dieu de l'adorer en disant: que les anges de Dieu t'adorent. Ô Dieu, ton trône subsiste d'âge en âge, le sceptre de ton règne est le sceptre de la justice. Tu as aimé la justice et tu as haï la violation de la loi. C'est pourquoi, ô Dieu, ton Dieu t'a oint d'une huile de joie au-dessus de tous tes semblables. Ainsi tu es souverainement élevé au-dessus de toute existence, car ton domaine est le domaine de Dieu suprême. Tout auteur qui s'élève désormais doit reconnaître que c'est toi le seul roi de tous les temps et en tout lieu. Tu as passé par le domaine le plus inférieur de la terre avant d'occuper le trône de ta majesté, afin que tout ce qu'on a pu nommer Dieu, toutes les dites célestes, à la mention de ton nom, aient le genou fléchi et soient obligés de confesser plus fort ta seigneurie, Jésus. Je viens me placer au cœur de tes œuvres, Seigneur, pour contempler tes hauts faits. Ainsi je me trouve au centre de ton cœur pour mieux t'adorer. Tu as dans ta miséricorde fait briller ta lumière pour détruire mes repères les plus obscurs. Et avec tous les rachetés, tu nous donnes un éclat nouveau dans ta gloire, qui peut se comparer à toi, Seigneur, car tu es unique en ton genre. Cependant, les siècles précédents n'a pu inscrire dans ses annales la puissance d'un grand roi qui a rencontré la mort dans sa demeure et l'a jeté dehors, dénudé en face de tout ce qu'elle avait frappé. Un sauveur qui a traversé l'abîme par sa lumière, et il laissa des vestiges qui annoncent qu'il était une fois. La lumière chassa les ténèbres de leur demeure et délivra avec force les prisonniers. Les siècles présents et les siècles à venir doivent reconnaître ton pouvoir éternel et chercher en toi leur bonheur et le salut de leur âme. Car aucun de ceux qu'on a cru en eux comme sauveur ne l'a pu prouver la véracité de son pouvoir pour sauver, et bien plus la capacité à délivrer de l'enfer comme toi, Seigneur. Aucun de ces âges n'a pu inscrire un roi pareil, même pas un seul. Tu es allé jusqu'à vaincre la mort et sorti victorieusement de ses griffes. Puis tu as traversé physiquement le ciel pour te placer au-dessus des cieux. Pour toujours les élus annoncent avec assurance que tu es vivant et célèbrent la victoire éternelle que tu nous donnes, Seigneur Jésus. Maintenant et à jamais, tout ce qu'on adore, quelle que soit sa nature, toute puissance qu'on peut nommer dans ce monde, sont tous tenus soumis sous tes pieds, car c'est toi le suprême autorité. Laisse mon âme t'élever, Seigneur, laisse mon esprit t'adorer et mon corps te glorifier, car c'est pour cela que tu m'as formé un corps et m'as introduit dans ce monde des vivants. Je suis issu de l'arbre d'adoration qui porte ses fruits, qui seront servis aux noces de l'agneau. Et les fruits de mes lèvres seront servis comme le vin dans la coupe du roi. Un vin qui réjouit le cœur du grand Dieu que tu es. Aussi longtemps que tu demeures, ô roi de mon cœur, mon affection profonde ne cessera jamais de monter vers toi comme un encens qu'un roi de ta qualité aime. Et mes désirs ne cesseront jamais de se porter vers toi. Je t'aime, Seigneur Jésus.